Wangalizi watukufu wahe Facebook FM, washilizi watukufu wahe radio ya Mwadjapari. Hunu ngaridjihundrao hunu mahakama hapvo yakaya ze audience spéciale zihusuo ze agression sexuelle ngazendeleao. Nasi riparisa mwananyasi Tsoyi uparwa Mohamed Djae Bwana. Ikao rikandza ridjuwe eshahupveha hunu mahakama hindri uliho wewe ngodjihundrao mahakama ezile razini. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndotsokana ngarishukuriao rimbeshilani marahaba, ukana washilizi kana nyinyi ze dhwamana zahanyu, ngamzirengao heli ya ladhimu, hau shaka nipveha hunu tsi ndrongo zindji nangizo zindji kabisa kabisa, ndo usikitifu warema harimwa entsi yahatru kamili, ketsina Mwali, ketsina Ndzuwani, ketsina Ngazidja, sha ladhima huheni mwanadamu kana mimi mbaba nazaya wana, nilona wana, katribani ladhima huhezi trenda za ufujari, zipvirao harimwa ze ntsi zontsi pia, ladhima hu mwanadamu nishemeze kano kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Ladhima hu nidje hunu dje ridjuwe ze sharti, kana nde mahakama, kana heli wapvitsao, amuradi ngariwashukuriao be ze azma zahawo. Ketsi dja djana mahakama ya djana, she ya leo inu ngariaminio hukana, pvukao hankade nyindrwadji, ngariaminio hukana ye mahakama ngendao heli ya ladhimu, nane zifungo ngazitolwao hauzena, ba ngandjipvwa ngamina twamaya hukana, eka leo ni mwanadamu handrende ya kufuru dja zinu, ngamina yakini hukana, emba pvanu ndjombeha, kana wonelejwa insha Allahu taala, biidhinillah. Rikandza ridjuwe huliho we mbaba wa mwana. Hunu ye zitrendwa za mlowa na ziyo, zirendeha djimbo ngaliheziwao. Rikandza ridjuwe ze fikira zahaho. Ye udjo pare mahakama, udjo pare madhwamana haho wana, pvo yaka we mbaba wa mwana, uwambiye hindri uliho, leo ngodjihundro mahakama, tsi wono huka hundjiya ho salini, ngawe na émotion hindri, ngawe na ndrongo hindri hakika, wazihisi harumwa le fuko, wakaya uliho nde mahakama yapvira wo yapvo, ha, ho mlowa na ziyo. Ndazilawo izo no tsorudise na ndrudunde djeze na mbakana kwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna. Kana pvupviri mahakama yapvo, kana hari mwana yalo na maha 12, mwanadamu Islamu alo na makiasi ya maha 40, hamdjiri mkiso kana wende daraja ya hadju. Riduri tsena rikana bahi, tsena rindjia yapvo, tsena ritana bahi, rambilwa kana namrohe ho pvondze, ba hakika Mngu, e mahakama yalo pvanu apvasa inu, kamdjo lila raha mwedja kamuono, e moto kana nde yadjiri hilwa wo mkiswa. Bila shaka fihi, tsifanya utsantsi, na utabasamu, na udjewiri, tsifanya hata tsitunde mwana kana nde yafanyilwa mkiswa. Hakika Mngu, Mnyezi Mngu kun fayakun, hashila imani shindji shahangu, wallahi, wallahi, wa billahi wa rasuli, ne ntsandji wa ihe yawo tsiwono tsozi kabisa kabisa, tsidenge, tsiroha matsozi, o mwiso wano wana hatru pvanu nde pvahanu warudia, ha michiri kana, ngwa ukiyasi ya hangu ngwa waili pvwadzima, sha ba ndapvo michiri iyo, waihantsiwe milango ibalwa amda namrohe hanyu ntsi pia, ba e mahakama yalo pvanu apvasa inu, ramwandza rakamdjandza kamdjolila heshe trendwa kana nde shapvira, o wakati unu shihukumulwawo, pvanu apvasa nde mana ratolwa pvondze, nde she trendwa shipviritsiwawo, opvo mahakama. Sha ngariaminio kana e mahakama kwana wapva nafasi. Message hindri udjo pveshe wakazi apvo yaka we mbaba wa mwana. Izo nishukuriyawo nimbeshelani marahaba kana narike madhwamana, hususwani, ndasi mapara yaho wana, rambaba, ramdzadze, ba hakika Mngu, eze conséquences pia ngaziriyawo haku, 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 kana leo inu mndru kukono mwana, e mwana haroha, rangu pvo tasi hata, wasule ntsu ya pvili, kutsi ushemeza usoni mwe sirikali, kutsi ushemeza usoni mwe shefu wa mdji, kutsi ushemeza harimwa comité local, sha ngo baki hata wakati zadjo mwiso, ndo wandzo ushemeze, halafu en fin de compte ngariparo na aibu haku, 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 ho mahala hunu kana ngarivumbulao histoire zindji kana ngarambilwa kana lila tumo, rilo nilo, ritsambaza o wana, wadodo fanya eze ndrongo zila. Apvo nge mimi hakika Mngu, narike madhwamana, ba rangu wakati Mnyezi Mngu yarinika ikibala, yarinika wana na tasi, lazima riwapvirilie, e twamaya hatru ya leo ne amadu shartsi wa buleo, wado djende namna inu, ba hakika Mngu eze conséquences zindji, ngarisi sisi mapara nde riremwao haku, haku, haku. Kana leo inu ngarionesiwao yapvo kana leo inu mwana, nguroho, rangu pvo tasi, ahu rangu pvo maharibi, hata ntsu mbili, mbaba kutsi shemeza, mdzadze kutsi shemeza, hata mwisizo ndo wandzo ushemeze, udo amba kana ngwandzo 2 500 000. Ala kuli quand même, e mana namba 2 500 000, iyo itolwa yapvo, hata sababu nde she itrendwa shahe mwana yafanya maha 13, ne mndru wa maha 40, mbaba na mdzadze wasubutu wamba kana ngwandzo 2 500 000. Mwana katsuuzwa dja mfamanga, mwana katsuuzwa dja mafuriyapa, mwana katsi sawa na kilo ntsohole, 2 500 000 bo mdzadze, 2 500 000 bo mbaba. Ngashemezo haku, tsi mdru mia milioni ngapvi, ne taimwa na we yaka wasuli pvanu. Ritsirenge mapesa, ritrendeza, rihantsi uhayati waho wana hatru, biidhnillah. Marahaba mendji, mwananyasi Mohamed Djabwana, uliho ndo kubali ujibu masuala ya Facebook FM na ne radio ya Mwadjapara. Marahaba.